khan a si kha. An tuahsernak ah a lang. Pathian nawl an ngai, mit hmuh lo Pathian bia chungah zumhngamnak in an ral a ṭha. Abraham fapa ngeihchunte cu Pathian raithawinak ah lunglawm tein an rak pek kha. A tuahsernak cu a thiang, Pathian lung a tling, fapa dawt a cohlan hnuah lunglawm tein an kir ṭhan kha. Zumhnak in Bawipa ca kan ngeihmi kan pe siang cio maw? Kan zeizong hi amah ta kan si. Bawipa sinin kan hmuhmi an si. Siangpahrang Solomon bang fimnak ro kan hal bal cio maw? Kan dirhmun zeitluk khan a si kha. Kan fimthiamnak nih hngal seh, sermi thil vialte a sertu Pathian kut chungah nun siang tein kan peknak hna zumhngamnak kan herh. Zumhtlak salṭha Job tuanbia ah Pathian nawlpeknak in a pumsa nganfah a tuar kha a zumhnak a zor hlei lo. Pathian aa bochan, a fekmi Pathian bia chungah ruahchannak in can a cuh kha. Zumhnak in Bawipa ca kan ngeihmi kan pe siang cio maw? Kan zeizong hi amah ta kan si. Bawipa sinin kan hmuhmi an si. Siangpahrang Solomon bang fimnak ro kan hal bal cio maw? Kan dirhmun zeitluk khan a si kha. Kan fimthiamnak nih hngal seh, sermi thil vialte a sertu Pathian kut chungah nun siang tein kan peknak hna. Zumhnak in Bawipa ca kan ngeihmi kan pe siang cio maw? Kan zeizong hi amah ta kan si. Bawipa sinin kan hmuhmi an si. Siangpahrang Solomon bang fimnak ro kan hal bal cio maw? Kan dirhmun zeitluk khan a si kha. Kan fimthiamnak nih hngal seh, sermi thil vialte a sertu Pathian kut chungah nun siang tein kan peknak hna zumhngamnak a sertu Pathian kut chungah nun siang tein kan peknak hna zumhngamnak kan herh. Hruaitu nih Baibal a rel lai i hramthawknak ah thla cam lai. Cu ti tikah HBC hlaremh bu sining khui ah kan ngai lai. Cun Street Hall pekchanh thlacamnak a si lai i ZB. CBC President Reverend Dennis Kul Thawng Mang nih thla a cam lai. Cu dih tikah ribbon tannak a si lai i Reverend Dr. Stephen Lian Tuk Ling le Pu Nung Mang nih ribbon an tan lai i cun Reverend Dr. Thawng Ni Thang nih inn le tawh puinak kha caan a hmang te lai. Baibal Cathiang hun rel ta lai. Nihin caan 13. Cun Solomon nih a thawh i, Bawipa, nangmah nih ni khi van ah khin na chiah, sihmanhsehlaw a chahmi muihnak chungah ka um lai, na ti. A sunglawimi inn nangmah kan sakpiak cang, zungzal in na umnak ding caah, tiah a ti. Thla kan cam lai. Cungnung bik Pathian, kannih kan Pa, nihin ni hi kan caah ni sunglawi taktak a si. Hakha Tipil Khrihfabu nih na rianṭuannak le khuakhan lairelnak le zung rianṭuannak le a phunphun in na pennak kauhternak ding caah hi innpi cu kum li chung rent a si i nihin ahcun nangmah sinah pek dingin kan nei. Kan program vialte hi nangmah nih kan telpi law hi inn le lo ah hin nangmah rung um ko. Tlantu Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam. Bawipa nih a dir, Bawipa nih a sa a rel ko seh. Lei le van a ser i minung a kan sertu le inn le lo a kan petu kan Pathian nihin ni zongah kan ca rian ṭha na ṭuanmi ruangah kan i lawm. Na min thangṭhat in thla kan cam. A luan ciami kum 123 ah kan Lairam ah thawngṭha bia a rak phortu hna na hman i hi hmun hi vawlei hi an lamh hmasa biknak vawlei hmun le hma a si. A hnu ahcun mission compound tiah a hung um i kan Lairam ah Khrihfabu a pahnihnak a dirnak hmun le hma ah na ser. Lairam khualipi zongah hi khua hin a canter i mi tampi kan fuhpanhmi nichuah nitlak. Tiah a cohlanpiak i thiamnak tampi hna chuah in thlacamnak tampi, thazaang tampi, Midang nih caan an hun laknak caan si lai. 2019 October ni 23 ni in kan siangbawipa Strait philhlonak ding caah HBC Khrihfabu nih a thar kan sak ṭhanmi State Hall Pathian sin pekchanhnak Rebon cu nihin 2022 June ni 18 ni atu caan ah kan chairman hlun Pu Ngun Mang le keimah Reverend Dr. Stephen Lian Uk Ling nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Rebon cu kan tan cang. Keimah Thawng Hlei Thang nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in ka hun cang. Kha ka zapi lut hna usih. Kan lut hna lai. Church Hall Pathian sin pekchanhnak program innleng cannak kan lim hnuah innchung caan hmannak kan ti suk ko lai. AD kum 2022 June thla ni 18 ni hi HBC Khrihfabu ca cun zungzal philh awk ni ni sunglawi pakhat kan i chakmi a si timi kha record ah kan chiah dingmi ni khua a si. Cucaah hi ni sunglawi kan ngeihmi ni ah Atu tein kan in sawm lai. Khrihfabu nan dihlak bau lo tein nan kan chuahpi khawh caah nan sin zongah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Kan caan hmannak kan thawk colh ko lai. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun inn satu an rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hngilh lo i an umnak kha santlai lo a si. Psalm number 127 caang. Thla kan cam hna lai. A kan daw, vel a kan ngeitu, kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, kan mi vialte kan Pa, tuchun tuzan lei caan ah nangmah nih na kan dawtnak, nangmah nih na kan zaangfahnak le nangmah nih na kan umpinak kha a thar in na kan hngalhter ṭhan caah Bawipa na cungah kan i lawm. Pathian na min kan in thangṭhat ko. Hakha Philippine ah hika HBC hi nu le pa dirhmun ah nangmah nih na dirter hna i tuchun ni tiang a lam kip in thlaw na chuah hna. Na rian thiang kan ṭuannak hnga ding caah a kan bawmchantu dingah inn ṭha lo ṭha zong nangmah nih na kan sakpiak i nangmah nih na kan sakpi caah na cungah kan i lawm tuk. Nangmah nih na kan sakpiakmi, na kan sakpimi kan inn thar kan lo thar. Nangmah sinah pekchanhnak, nangmah thangṭhatnak program zong tuzan lei caan ah na kan hmanter caah kan i lawm tuk. Kan caan hmannak vialte chungah na Thiang Thlarau in kan telpi kan umpi. Lam rak kan ṭhihruai law nangmah cohlan awk tlak tein nangmah thangṭhatnak program chungah caan kan hman khawh nakhnga kan nunnak kan sining vialte na kut thiang ah kan in chan. Na kan dawt caah Bawipa kan i lawm tuk. Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kha 354 kha kan sa lai. Zapi zapi dir bu tein kan sa lai. Pulpi le a um. Vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah, na ruahchannak kha a dong dengmang ahcun, thaizing pakhat hnu pakhat na rel lai i, Pathian nih tampi an pek kha na hngalh lai. Thaizing pakhat hnu pakhat rel tuah, a tampi an pek kha na hngalh lai. Tuzaan cu mitawi chimnak caan si lai i Reverend Dr. Stephen Lian Ning nih caan kan piak lai. HBC Khrihfabu a dawi i nihin ni tiang thlacamnak tein HBC Khrihfabu nih a thar in kan sak ṭhanmi St. Paul Pathian sin pekchanhnak ah a rak chuak khomi Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa, u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Biatawi chimnak caan chung te ah bulletin chung i a ummi tampi chim ti loin Pathian thangṭhat bu tein langhter ka duhmi chimh kaa tim. State Hall Khrihfabu nih kan saknak HBC kan nule hna thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i 1992 in state siangbawipa philhlonak ding caah run inn cu sak a si. Pathian a min kan thangṭhat. Caan a vun sau tikah state hall cu sak ṭhan a hau i cu ruangah HBC Khrihfabu nawlngeihnak a sang bik Chat Council meeting ah a tlangpi in cohlan khawhnak cu hnu ah 2018 Chat Council meeting ah State Hall rian kan ṭuan khawh nakhnga timhtuah ding a herh caah hnatlakpinak kan lak hmasa hnu ah 2018 kum khat chung timhtuahnak kan ngei i cu timhtuahnak chungah atu i kan hmuhmi State Hall Pathian sunpar lianngannak a lang khawh nakhnga inn design, architect design kha a biapi bikmi kha a si i cucaah cun Mandalay ah a ummi kan rianṭuanṭi hawi Reverend Simon Thawng Mung bawmchanhnak tein hi innpi design cu a ṭhetnamapi engineer a tin architect engineer Pu Saw Lwin nih a man pakhat hmanh lak lo tein hihi a kan suaipiakmi kha a si. A min Pu Saw Lwin a si. A ṭhetnamapi engineer a tin i architect lei ah cucu a thiam taktakmi kha a si i atu hi hi architect design caah pakhat hmanh a man a kan lak lomi Pathian thangṭhat bu tein nan sin te ah vun langhter kan duhmi kha a si. Cun hi rianṭuannak chung te ah Khrihfabu chung i zumtu nan dihlak thla nan cam. Hakha khua i a ummi Khrihfabu dihlak thlacamnak tein thazaang na kan pek. Cun HB ram chung i Khrihfabu dihlak nih thlacamnak tein thazaang na kan pek. Cu lawng si loin Hakha khua i a ummi kan hawile Khrihfabu dang zong nih thlacamnak tein thazaang na kan pek. CBC ram chung kan president thawk in rianṭuantu vialte le association kip zong nih thazaang thlacamnak tein a kan pek i cu ruang te ah kan rianṭuannak a tluang. Kan rianṭuannak hi ṭha tein a vun kal i Khrihfabu nih kan member chung i Pu Chung Ling le chungkhar an ngeihmi Rung Family Construction Company kha ṭuanvo pek in cu ṭuanvo kan pek lio zongah kan sin te ah tlam a tlingmi chawva kan ngei lo. Tu chung ning le chungkhar cun Rome Family Construction Company nih Pathian mithmai zoh bu tein Khrihfabu sunpar lianngannak Pathian a langh khawh nakhnga hi innsaknak chung te ah thazaang a herhmi chawva anmah nih a hmasa bik ah an chuah i cu lawng si loin rianṭuannak chung zongah structural design, builder estimate design ning tein a um lomi paohpaoh kha anmah nih Khrihfabu duhning tein a kan tuahpiak i a mong in chim ahcun chim khawh a si lomi te kha a si. A kan dawtnak hi recawk a si lomi te kha a si. Cucu nihin ni ah hin vun langhter kan duhmi te kha a si. Tingkhat ting hi a si lo, a tampi kha a si i Pu Chum Ling le chungkhar cungah kan i lawm. Cun Rome Family Construction Company rianṭuantu an dihlak cungah kan i lawm ti kha hika hmun te chim kan duhmi te kha a si. Pathian tu nih thluachuah pe chin ko seh. Cu hnu ah kan rianṭuannak hi 2019 October ni 23 ni ah innki lungchiah in rianṭuan thawk a si i cu hlan ah hika kan vawlei sining cun kan innpi i design sining hmailei caan saupi tiang cucu a si khawh nakhnga a bik in engineer lei in thazaang a kan petu chun he zan he a kan tuaktan piaktu le rethei thaba in Khrihfabu caah hi hmun le hma inn le lo fekfuan te a um khawh nakhnga Khrihfabu lei in Khrihfabu chung i kan member a simi Pu Ngun Sa Aung le engineer kan naule vialte nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hmun tein chimh kan duhmi te kha a si. Cun rianṭuannak pehzulh tein kan ṭuan. Sihmanhsehlaw caan karlak te ah COVID zawtnak kha kan sin te ah a vun phan tikah zeitin dah a si lai ti kha kan thinlung chungah a um. Sihmanhsehlaw Pathian sinah thla kan cam. 2019 in COVID zawtnak kha kan sin te ah a um. Sihmanhsehlaw rianṭuannak cat lo tein ralrin tein rian pehzul tein kan ṭuan khawhmi Pathian thluachuahnak cucu kan hmuhmi te kha a si. Kan i timh ning ahcun 2021 kum dongh chat kong si meeting kan tuah tikah cun hi innpi hi a dih lai tiah kan ti ko nain COVID zawtnak ruang te ah cun 2021 kan lut tikah COVID zawtnak hi fak chin a um i cun kan khattelei ah kan ram sining zong a vun si tikah rianṭuan khawh lo tein 2021 chung cu kan um. Sihmanhsehlaw Rome Family Construction Company i kan naule hna nih minung pali panga vun thlah tein rian te hi pehzul tein a kan ṭuanpiak caah nihin ni atu caan ah Pathian sinah pekchanhnak kan tuah khawhmi te kha a si. Kan rianṭuannak hi minung sunpar lianngannak caah si lo, Pathian sunpar lianngannak ding caah kan ṭuanmi nihin ahcun a tak in kan hmuh cang. Pathian min thangṭhat si ko seh. Rian kan ṭuanmi vialte Pathian sunpar lianngannak Pathian nih cohlang ko seh. Rianṭuantu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Thla kan campiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun chawleva tein thilri tein thazaang a kan petu nan dihlak cungah, cun hmun tangka dang ah a ummi, ramdang ah a ummi kan u kan fa kan naule tiang hika hmun tein lunglawmhnak kan ngei ti kha hi state board rianṭuannak chungah Khrihfabu nih a bik in ṭuanvo pekmi keimah Reverend Dr. Steven Lian Uk Ling nih a tawinak tein vun langhtermi kha a si i ka chim ka relmi vialte hi keimah pumpak sunparnak ca si hlah seh. Cun kan chairman Pu Ngun Mang amah pumpak sunpar le nunnak ca si hlah seh. Kan Khrihfabu chung in Pathian sunpar le ngannak tu si ram ko seh ti chimpu tein ka bia ka dongter. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan i lawm. I bitawi chimnak khan a chim dih ko cang nain atu U Chum Ling le chungkhar Room Family Construction hi hi innsaknak hin ngeihchiat chawva lawng si loin atu Pathian sin pekchanhnak ca zong hin sia a kan chih. Cacun U Chum Ling le a chungkhar cung hin HBC Khrihfabu nih an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha langhter ka duh. Atu cu upat conglawmhnak si lai hi inn a kan sakpiaktu U Chum Ling le innchungnu sinah upat nak kan kan langhternak caan si lai. Innchungnu le innchung kha kan ka tong piak law pechan ding le kha kan ni kan lak piak law Pakhatnak ah U Chum Ling nak ca si lai. U Chum Ling puan a neihnak caan si lai. Kan dihlak lungnuamhnak in Cucu U Chum Ling innchungnu puaneinak caan si lai. Tampi lunglawmhnak kan ngei i laksawng peknak kha kan ti ko lai. Hi inn kan nih tik hin aho hmanh kha laksawng pek ding le zeitin kha zeihmanh kan ti lo nain Bawipa dawtnak in a siaherhmi tete an um ti kan theih tikah hi bantuk pawl aa kenmi nun si le pekchanhnak caan si lai. Vice Chairman to Pi Ngun Hnin nih cohlan si lai. Min ka serial kan ti ta pakhat in kan piak piak ko lo. Agape, Agape plan, Agape Nazareth, Olive, Chinnuai Fellowship, S, SMBC, ZABC, Zion, IBC, Pati kan i lawm. Mah leng hin SBA nih Nazi hi an kan laksawng an kan pek an cungah dawtnak tampi kan ngei. Hmanthlak a dawhmi te laksawng a kan pek cungah dawtnak tampi kan ngei timi kha. Chatu Rung family U Chum Ling le innchungkhar cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu pastor thlacamnak si lai i HBAGS Reverend Chan Peng Hmung nih thla kan piak lai. An zate thla kan cam hna lai. A kan dawt biktu kan biakmi kan Pathian ka Bawipa, nihin zanlei caan ah sunglawi tuk le nuam tuk in caan na kan hmantermi hi kan caah program ṭha na kan timhtuah piakmi le nangmah nih kan nunnak ah lam na kan hruainak ruang kan comi thluachuah a si. Kan i lawm tuk Bawipa na min kan i thangṭhat. Laimi hi Bawipa nangmah nih leidip lakah na kan cawimi kan si. Na kan sersiam i dawh chin lengmang in na kan thuam. Maw Bawipa kan Pathian, santlai lo, mi tluk lo kan si lio caan ah nangmah nih vawlei na thuam ciami le Bawipa na dawtnak in na hruai cangmi hna minung bangin na kan kawl i siangbawi te ṭhaṭha hika hmun ah Bawipa na rak hruai hna. Bawipa, Hakha kan khualipi lakah hi hmun le hma cu kan siangbawi hna nih nangmah min a thannak ding le na pennak a kauhnak ding ca an rak i thimmi hmun le hma a si. Thluachuah na pek in hin ah dawh chin lengmang in, ṭha chin lengmang in, na rian tampi ṭuannak hmun ah na hun canter i thluachuah na pek caah kan i lawm tuk Bawipa na min kan thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian siangbawi te ro le rah tangah thudir tlonglengmi Maw Bawipa kan Pathian na pennak kauhnak ding caah an thimmi hmun le hma na derhmi Khrihfabu HBC hi nangmah nih thluachuah na pek i Bawipa kan Pathian hi hmun cu HBA ram Khrihfabu tampi kan karhnak le kan ṭhannak le kan i sersiamnak hmun ah thluachuah na pek. Maw Bawipa kan Pathian a voi nganak kan siangbawi a simi Reverend Dr. Chester U Strait zong Bawipa amah philh lonak ding caah nubu hmangin a luancia kum tampi ah khan inn Bawipa na kan derhter i a chungin Bawipa Pathian rian tampi ṭuan in le Khrihfabu kilkawi in HBA ram Khrihfa vialte tlangtlaknak hmun ah na run canter i thluachuah na pek. Inn le lo duhsah in Bawipa ṭha chin lengmang in na sersiam caah Bawipa Pathian nihin nangmah sin kan i pekchanhmi innpi a chuah khawhnak hnga ding caah hin an timhtuahnak le saduh an thahnak vialte thluachuah na pek. Hi inn dawhpi a chuah khawhnak hnga minung thinlung thiamnak chungah Bawipa na chiahmi muisam cu Bawipa Pathian a tak in hin ah a thar in kan hung hmuh i Bawipa dawh tuk in a hung dir khawhmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na min kan i thangṭhat ko. Minung fimnak chungah na chiahpiakmi Architect sayapa Sulun cung zongah kan i lawm. Cu bantukin mitthlam i suaimi muisam zong dawh tein sak khawhnak tiang rian a kan ṭuanpiaktu Rung Family Construction Company zong Bawipa thluachuah na pek i kan khua caan a har zawtnak fahnak ruangah Bawipa rian ṭuan khawh lo lio caan le sa le ral lakah kan ṭhut kan dir lio caan si ko hmanh sehlaw Bawipa duhsah tein rian na ṭuanpi hna i Rung Family Construction Company ngeitu Bawipa Pathian Pu Chum Ling le chungkhar hna hmangin siseh company rianṭuantu vialte hna nangmah nih thluachuah na pek hna i an rianṭuan chung vialte ah Bawipa damnak le ṭhawnnak na pek hna. Bawipa Khrihfabu kan thazaang nih a zat lo pin leng tiang nangmah nih an thazaang na chuahter hna i rian an ṭuan i Bawipa dawtnak in hi vialte rian an ṭuanmi cungah kan i lawm tuk i cucaah Bawipa Pathian nihin ni zongah anmah zong upatnak kan pek hna. Bawipa thluachuahnak pe chin rih hna law kan miphun caah santlai chin lengmang in rian a ṭuan i rian tampi a ṭuan chin lengmangmi an si khawh nakhnga thluachuahnak run pe hna law nihin ah mi ca san an tlaih bantuk te hin hmailei caan zongah miphun caah nunnak le thluachuah an co an tinhmi vialte cu nangmah in a hman chin lengmang nak hnga ding caah an ca in thla kan cam. Maw Bawipa Pathian, nihin ah hi innpi dawh tuk in na kan sakpiak cang bantukin na kut thiang chungah kan i pek i Bawipa a chungah rian a ṭuan hnga ding vialte zong nangmah nih lam run hruai ko hna. Hi inn chungin Bawipa pastor le hruaitu vialte hna cu nitin zung kai in an lut an chuak lai. Staff dihlak thluachuahnak pe hna. Rian tampi an ṭuan khawhnak ding le na sunparnak hi hmun in a lang i Bawipa Pathian saduh na rak thah i siangbawi te thinlung chungah thlua na rak chuah cangmi rianṭuannak vialte cu hi hmun in Bawipa a karh chin lengmang nakhnga thluachuahnak in pe ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtnak in rian an ṭuannak hmun pakhat le pakhat i theithiam tein mithmai panh tein an luh an chuahnak le Bawipa Pathian a fialmi rian tling khitkhet tein an ṭuannak hmun ah thluachuahnak in pe ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Pathian, hi inn cu nangmah nih thluachuah na pek in na dirter cangmi a si bantukin zeihmanh nih a hrawh nakhnga lo hrawkhraltu vialte Bawipa nang min na tei i Bawipa nang na kilven na zohkhenh i cuticun a fekmi in Bawipa ai dawhmi in a ṭhawng chin lengmangmi in a si khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak in pe ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa Pathian, nihin ah hi Khrihfabu le Bawipa pumpak cio nunnak na hman i ngaih le chiah chawlva vialte nangmah nih Bawipa Pathian pekchanh khawhnak hnga tiang nangmah nih rian na ṭuan caah Bawipa a lamkip in thiamnak vialte hmang in ai pe ṭhantu vialte hna hi thluachuahnak pe law ngaih le chiah chawlva an pekchanhnak ruangah an co tin ding thluachuah cu tling khitkhet tein coter ṭhan rih hna law Bawipa Pathian tha le zaang le fimnak in a lamkip in a ṭangmi vialte hna zong nih nihin ni ah hin Bawipa nangmah thluachuah a thar in an co tin chiat ṭhan chin lengmang nakhnga an caah thla kan cam i Bawipa Pathian hi inn saknak ding ca re a theimi vialte nunnak hi nangmah nih run thei law thluachuahnak run pe ko. Bawipa caan saupi hi inn le lo tang ah hin na pennak ca rian ṭuannak hmun ah na canter i Bawipa Pathian hi inn le lopi kan hmuh fatin Bawipa kan siangbawi te mithmai le siangbawi te thinlung le nunnak zong kan hmuh chih i upatnak kan pek chin lengmang nak hnga ding caah nangmah nih thluachuahnak pe law an nun in na sunparnak an langhter bantukin hi hmun in Bawipa na fanu na fapa kan nih dihlak nih Bawipa na sunparnak le na lianngannak cu kan langhter chin khawh nakhnga kan nunnak Bawipa na kut thiang cu kan i pe. A hlei in Hakha Tipil Khrihfabu biakinn le rianṭuannak vialte siseh, chungtel dihlak cawlcanghnak le rianṭuannak vialte siseh, Bawipa nihin ni ah HBA ram ah kan nu dirhmun a si i kan pa dirhmun a si bantukin thawng chin lengmang in rian an ṭuan i an tuahmi kip ah cawntlak Bawipa Pathian an tuahmi le an cawlcanghnak kip ah hin Bawipa Pathian kan i zohchun zungzalmi Khrihfabu an si khawh nakhnga thluachuahnak run pe law an i ṭhithruainak a hruaitu vialte hna thawng chin lengmang in an cawlcangh i Bawipa chambaunak um lo tein na pennak rian hi Bawipa an ṭuan khawh nakhnga thluachuahnak pe law Bawipa department kip i an rianṭuannak phunphun an i tlangtlaknak le inn le lo an remhnak le hmunhma le hma an sersiamnak ah hin Bawipa nangmah muisam le nangmah sunparnak a langh khawh zungzal nakhnga thluachuahnak in pe hram ko. Nihin ni ah hin hmunkhat te ah kan i tong i nangmah sinah lawmhnak bia chim in hi innpi kan i pekchanh lio ah hi hmun ah nun ai hrawmmi vialte kan nunnak zong hi thluachuahnak in pe in kan tuah kan sermi vialte zong nangmah cohlanmi thluachuah pekmi si khawh nakhnga kan nunnak kan zong vialte na kut thiang chung kan i pek. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thla kan campiaktu HPATS cungah tampi kan ngei. Pumhnak bulletin bantuk si lo i special service ding si caah chairman in pakhat in pakhat ka rak thanh chom lengmang ko lai. Rak ruat pek thiam ko. Atu cu thazaang peknak si lai i Reverend Joel Nawl Cung Lian Zion Senior nih peknak si lai. A pahnihnak ah lunglawmh mitawi chimnak Dr. Wang Dei nih a pe te lai. Bible rel ta lai. Hebrew dal thum. Hebrew dal thum relnak pali. Nan hngalh cio bangin inn cu mi nih kan sak taktak. Zeizong vialte satu bal Pathian a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Tu bantuk a sunglawi taktakmi Hakha Baptist Church State Hall Pathian kut i amnak caan ah thazaang peknak caan ka hmuh i caan ka petu senior senior zong le nan dihlak cungah kaa lawm. Thazaang pek ti si sak lio si cun thachia lau sa thluahmah tiah thazaang pek ding si. A dih zong fawn i zeidah pek lai ti kha lo leiba na ngeimi balte nan thachia lau ti hau lai. Zei kong sia caan kha tampi ka la lai lo minute dah ka hman lai ka ti. Minute 15 a ka ti. 15 leng kai lo ding kha bia kan i kam cang cang khan ran lo nakin chim ah lawm taktak. HBC hi kan dihlak kan chim lengmang kan nol lengmang ko lai i siangbawi te nih Laitlang i aa dawh tukmi taksa thinlung thlarau inn an rak saknak hmun cucu hika hmun i si cucu an sakmi inn vialte a kilvengtu le dawh le ṭha i sersiamtu hmun ah HP he ṭhen kho lo i dirmi hi HPC si kha cu kan chim lengmang mi si. Cucu nihin ah hin siangbawi te rora siangbawi te sak cangmi taksa inn sia thlarau inn sia te zong vialte sia dawh te i kau chin dawh i a satu i kilvengtu tuanvo ngeitu Khrihfabu nan si caah hmuh khawhmi inn le lo tete zongah aa dawmi thil tampi nan sak bantukin thlarau lei zongah Hakha khuapi ah kau chin lengmang i dawh te i Khrihfabu le phunphun sami dirhmun pa can taktak nan si kha kan in hmuh hna tikah hin kan in upat ngaingai hna. Hmailei zongah cu tuanvo nganpi nan ngei ti kha philh lo ding kha kan thinlung chungah peng seh. Hika i tower te hna hrawh ding von ti kong hmanh ah khan hika ka um lio si kan i zoh hna i kan ngai kan i ruah hna i a donghnak ah cun sak hrawh lo tein siangbawi te kut ne ten ṭha ko lai von tin kan i lawm ngai cu. Chim duhmi cu kut ne a kilvengtu pakhat nan si lengah siangbawi te nih a rak tinhmi siangbawi pa hmanh nih hi bantuk inn hi a mitthlam ah rak suai hnga ma ka thei lo. Cucu tluk tiang i nan sersiamtu dirhmun i Bawipa nih pa can ah cun na kan hmuh tikah hin kan i lawm ngaingai, upatnak zong kan in pek hna. Mah inn hi hla phuah hei thiam lo caah si phuah ning maw US ram president umnak inn ram ti nan buan eng hei ti ve hna seh. Mah tiang cu hei thiam hna le. Inn ram ti kong kha a lo i zei ko siah cu pawl ruatnak sakah salawng Bawipa thluachuah si i Bible ca nih kan cawnpiakmi zong a tam te ka chim lai lo. Bible ca kan cawnpiak mak i inn a satu le hihi ka relmi Bible ca Hebrew pathum pakhat in paruk tiang hi taktak ahcun hmuh khawhmi inn kha si tuk lem lo. Pathian i taksa thinlung thlarau i Fapa Jesuh Khrih hmang i satu dirhmun rian a ṭuannak a si i thiang dawh kan langhtermi cu anmah Judah mi chan ah Judah mi nih satu dirhmun i Pathian thlahmi ah mi ngan mi lian ngan i an hmuhmi cu Moses kha si. Sihmanhsehlaw cucu Moses kha satu lianngan si ko hmanhsehlaw Moses nak i a ngan deuhmi satu lianngan cu Khrih si ti kha cucu a hun langhternak hi si ko. Cucaah cun hei sermon ah cun thlarau lei in tampi hei sermon ding ka si nain kei ka chim duhmi ka cu Pathian si loin ka duhnak te ka lak lai. Mah lakah na chimmi pakhat cu inn sakmi nak hin a satu nih hin zei kan ti lai minṭhatnak hmu deuh si ti ka si maw? Tua hin kan vun hmuh tikah amah inn cu aa dawh tuk ee tiah lamhla tein an vun chim lai i a vun zultu biahalmi cu zei inn dah si ti ka si lai i HBC inn ti ka si. Cucaah mi vialte nih thangṭhatmi kha HBCC tinak ka si cu sakmi hmuh khawhmi ka si. I hei ruat u law sak khawhmi ka cu atu rau lai i rau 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 lai tu nu kum 40 kum 50 cun hi tluk a nuarmi zong hi model away kan ti ko lai maw? A lam khomi thil ka cu a ṭha le tak chin nak nak hin caan khat caan khat khat hei ṭum ko lai. Sihmanhsehlaw a ngeitu i lungput kha cu zeitik hmanh ah khan a ṭum lei si lo a karh ding si ding i thluachuah a si kha cu Bible nih langhter duhmi ka si. Cucaah cun hi inn hi hmailei ah a tuak an lawm tuk hi tluk in ṭha hi ah kha kan hmu kho lai lo sihmanhsehlaw hi nakin hmailei a ṭha lomi inn sak dingmi cu inn si loin a ngeitu HBC nan si ti kha nan lungput kha si nan thinlung kha si ti kha Bawipa bia nih cucu a langhter mi kha ka zawn i an langhter mi kha si. Cun a pahnihnak ah an langhter mi pakhat cu cu inn a satu i inn kong kha an chim ṭhan tikah khan cucu inn cu Moses nih khan a sak i cucu Moses a satu kha Khrih a donghnak ah cun Moses nakin a ngan deuh ti kha hun langhter tikah khakha cun kan hei lonh ko lai i a hun langhter ṭhanmi pakhat cu a fiang te hun chim ṭhanmi cu cu inn cu nanmah he nan si ti zong kha hun chim ṭhan. Cun inn zong hi kan chim tikah Baibal ca chungah hin thase cungah inn sak e lung cungah inn sak e ti tikah mi pakhat nih khan thase cungah va kal khan in tu bantuk inn va sa lem lai lo lung cung zongah va sa lem lai lo i inn sak timi kan hmuh khawh lomi zong kha chim duhmi ka si ko caah khan zei paoh siah chim duhmi cu hmuh khawh lomi a fekmi minung mit nih ti hrawh khawh menmen lomi inn kan si kha cu Bawipa nih langhtermi zong cu si ve ti kha kan thinlung a chiah si. Cu inn pakhat dirhmun i a dirmi kan sinak a sunglawi tukmi zong kha kain a langhter. Cu a van langhter lawng si loin a donghnak ah cu inn chung i zumh awk tlak i rian a ṭuanmi cu amah Moses kha rak si ti kha cu chim ṭhan hoi. Cucaah cun ni nih kan sakmi inn le Pathian nih kan pekmi inn hi hmailei i a fek a fuanmi aa daw i Pathian sunparnak a langhter zungzaltu si ding i a hung fiang ngaimi pakhat cu a chung i rianṭuantu zumhawktlak sinak a lang hoi. A chung i rianṭuantu zumhawktlak sinak zong kha a langhter caah aa cawh dih khin hun langhter i cucaah cun a tawinak in pakhatnak ah nihin ah hin hi inn vialte a satu hi Pathian si. Pathian si. Hi inn nak i a ngan lomi cu a ngeitu nanmah nan si. A ngeitu nanmah nak i ngan lomi cu Pathian si ti kan philh lo ding a si. Cu Pathian nih cun a ngan bikmi Pathian minung nih cun inn an sak ko hi. Kanmah zong hi siangbawi tin kan sak i kanmah hin Khrih thlarau in cu a sa kan ei ti ko si maw? Sihmanhsehlaw kanmah nak kan lomi cu a sa taktak tu Pathian ka si. Zeizong vialte a satu Pathian ka si tikah philh loin zeizong vialte a ngeitu Pathian, satu Pathian i sinak kan nunnak i zumhnak i kar kan hlan si cun mi hme te zong kha satu lianngan ah Bawipa nih cu kan pekmi kan si. Cun nihin ai cumi si hmu komi in lianngan taktak mi dawh taktak i a satu pakhat nan si bantuk hin thlarau lei zong in Pathian in fialmi rian ah zeizong vialte chungah lianngan pi in satu dirhmun ah man chin lengmang thluachuah pek an duhtu hna Pathian si. Cucu dirhmun in na dir khawhnak ding caah hin a biapi taktakmi atu i ka relmi Bible ca chung te lawnglawng dang kan tial lai lo i langhtermi cu zumhawktlak sinak kha si ti kha cu zong cu langhter. Cucaah zumhawktlak te hmunkhat te i dawt Inn Rangpi US ram i Washington DC ummi President Inn Rangpi cu US phan mi paoh cu nan phan cio ke zong inn tual tiang cu ka va phan ve chung cu luak ṭha lo i aa dawh ngai ngai va phanh khi kan uar ngai cu hmaan zong cu hei thlak si. Sinain a tuan ve nan zoh tikah a chungah hin a dong lo caan tampi um ko cu. Inn Rangpi silan a chungah hin thinphan thlalaunak he a khah caan tampi um ko. A inn ah hin hnangamnak um lo. Hnangamnak um taktaknak cu a inn a ngeitu le inn chung i ummi minung nun ah khan si. Cucu vialte a sersiamtu cu kha nun vialte a sersiamtu Pathian a si kha philh lo tein cucu kan dihlak kan thinlung chung kan chiah si cun zeizong a hram a simi sertu Pathian thawng khan in sertu kan sinak in kan chin lai i kan sermi le kan sakmi zong hi vawlei ah a lian kan chin lengmang ko lai. Pathian nih thluachuah pek chin lengmang ko lai ti tawi te khin kan thinlung ah hin tuchun ah hin hei ka inn ngeitu siseh ka ram vialte siseh hei cio selaw lunglawmhnak he Bawipa thangṭhat selaw thangṭhatnak nun he nihin kan i lawmhnak hi Pathian kan pek si cun Pathian sunparnak caah hin inn thawk in kan dihlak in satu dinnak Pathian thluachuah kan pek chin ko lai ti kha Bawipa bia i kan hmuhmi tawi te kha von langhter mi selaw kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pe ko seh. Donghnak lei ah kan phan cawk ko i kan caan hi ka ruahnak leng in a rang deuh i caan tampi kan ngei rih ko. Mah ca khan tampi cu ka chim lai lo. Keimah kanmah kan tlun hlan ah hi innpi hi rak der rak a si i kannih hi nikum thla in kan kan rak lut tikah Debo siah kan association nih kan pupa Reverend Dr. Stephen Lian Tuk Ding nangmah nih hi cu a dih tiang kan hruai ko ka ti. Nihin ni tiang lawng si lo a tangmi zong hi ni dang he amah nih hin a kan hruai rih ko lai. Hi hall saknak kong kha pehtlai in rianṭuantu cungah siseh cun kahin kan pu le Ramthang pa te chungkhar Rung Family Construction Company rianṭuantu vialte nan cungah siseh amah nih khan tunai ah toifiannak kan lungnak chin dih cang. Cun kan fale hi tisaknak working committee chung te ka simi lakah ka hai kan fale ka simi pa pa zong run kan pi ca kan i lawm. Upeng koi peng belte a ra kho lo muite a ra i kan i lawm. Cu a dangdang kan riantuan hoi chungin a ra khomi bikcah kan hmu lo tu hi bikcah hi Kawlram tlangpa nih a orhlei mia le yum bantuk i a ve a hmanmi si mui kan hmu lo zan cu rami nih ti lai kan ruah ko. Zeipoh si ah nan cungah tampi kan tung kan ngei ti kha Khrihfabu aiawh in kun ṭhan kun chim ṭhan kun cu si. Hi hi hmun hi tuanbia ngeimi hmun a si ti kha upa deuh nih kan theihmi a si. Thawngkhat le zakua le 50 le kum hnih ah hika hmun te ah hin siangbawipa Joshua nih bia an rak sak i don hnih thing in te rak si. Kum riat a rauh ah a sakmi inn kha a zoh tikah amah ruah ning bantuk in thil kha a cang ti lo. A ruahnak leng in zumtu an rak tam tikah hi biakinn thing te kha doh a rak hau. Ka tikah si kho ti lo. Biakinn thar ka sak cak hau tiah kum riat a rauh hnu ah tu nung biakinn hi a rak thawk ṭhan mi kha a si. Hi hmun te ah hin HBC kan nu le hruainak in Sui Hall in sak siseh tiah thongkhat le zakua le sawmkua le kum hnih ah February ni 16 ah inn lung an rak chiah. February ni 16 hi HBC kan tuanbia kan philh khawh lomi a si a ruang cu thongkhat le zakua le kum riat February ni 16 ah hi Khrihfabu an tan a si caah cu ni thla thengte kha cherhchan in inn lung rak chiah a si lai ti kha a nu hmuh chuakmi kan kanmah i kan ruah khawh a si. I cuticun a hung ṭhang i tunai chim bantuk khan caan a rawh tikah inn te cu a hung rawk cuahmah. Ka phungchim chim bantuk khan minung sakmi thil cu caan a rawh tikah a ṭet cuahmah, a rawk cuahmah ko kan si law. Khrihfabu ṭhiamṭhiam nih a zeitu inn ṭha deuh kan sak hau cang ti kha nun ruah tikah atu inn hi dir khawhnak hi a si. Hi dir khawhnak ding caah hin Khrihfabu an rian thei cun pumpak an siah mi tampi minung nan dihlak cung kan i lawm. Pathian sunparnak ca si hram seh law hi innpi hi HBC kan ti tikah HBC kan dihlak kan si ti kan kan cu cing lengmang mi si. Biacah cu kan i thawhkehnak kan chuahkehnak hi hi hmun ah a si i khuacaan ruangah thil sining ruangah IBC hung chuak, Zion hung chuak, dangdang local church hung chuak i cuticun Hakha in atu hi Baptist Khrihfabu hi hei nga leng kan um cang. Pakhat kan si. Kan hram kan hun zawt tikah kan hram cu hi hi tingah hi si ko ti kha cu caan ah zapi siseh kha sinah theihter ṭhan ka duhmi cu a si. Tawinak in chim lai hi innpi Pathian sin pekchanhnak hmun ah sawmmi kip kip Khrihfabu hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Nanmah kan hun chuah tikah kan program zong kan hun hnai deuh, nuam deuh. Cucu nanmah kan tinak thawng a si ti kha langhter ka duh. Nihin ah hin kan thinlung chung te ah kan chuahmi cu Cinrung group kan nu le hi hla kan rak piak hna seh ti kha kan thinlung chungah. Sihmanhsehlaw Cinrung group kan nu le hi mi cheukhat nih ramdang an kan kal tak, cheukhat cu le nunnak in a kan liam tak zong an um. Cun kumkhua in upa le ah hung upa chinmi kan um tikah anmah caah i khawmh le cun hlerem kha thil hna deuh a cang sual lai tiah kan ruah caah thinlung kan nu le kha hlerem kan piak hna lo. Sihmanhsehlaw ka hin kan nu tin tiang nu siah cun dangdang kai kan nu le pawl hong nu nu nang nu te pawl dangdang kan hmuh tik na kan i lawm. Nanmah kan in hmuh tik na kan i lawmh lio ah hin kan lei ah kan nu le tampi kan sinah cun cang tikah kan i chia ṭhan. Pathian tu nih a nung rihmi a tang rihmi kan nunnak hi lam kan hruai seh law kan nun hi amah sunparnak caah hmang ko seh ti kha kan rak ter ṭhan ka duh mi si. Nihin hi. Hi program hi a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah Khrihfabu siseh dangdang rel timi te le cung kan i lawm. Tin a kan tuahpiaktu RL cung zongah KRL cung zongah kan i lawm. Cun decoration i ṭuanvo kan pekmi kan kanmah pastor i ṭuan hawi Sayama Sa Sang cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha chim ka duh. Cun a donghnak ah thazaang kan petu hin tlang senior San Miguel pa siah cun donghnak kan campiaktu Lai Sang pa siah cun thluachuah kan petu ka i HBA president ka pe senior pastor siah HBA kan GS pa siah cun Peniel in kan senior pastor Reverend Chan siah cungah tampi kan ngei. Pathian tu nih kan tuahser ti hi kan tuah si lo kan seh tiah ka bia ka donghter tampi a dong. Atu cu zanriah ca timhtuahmi ca Daniel Senior Pastor Reverend Roland Chan Min kha kan seh. A kan ser i kan nunnak ngeitu kan Pathian Bawipa, tuzan caan ah bantukin caan ṭha caan sunglawi na kan pek i Street Hall inn thar Bawipa nangmah sinah pekchanhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa min kan in thangṭhat. Pathian tuzan ah hi inn thar nangmah sin pekchanhnak le lunglawmhnak caah tiin Bawipa Khrihfabu le chungkhar hna nih timhtuahmi zanriah Bawipa kan i hrawm cang lai. Hi inn sak khawhnak hna ding caah hin Bawipa retheimi Bawipa ka hin Khrihfabu zong nih min in langhter khawh lomi hna rianṭuanmi minung tampi an um lai. Hi dihlak nangmah tu ṭha tein thluachuah kan pek hram hna law. Pathian tuzan caan zong a thei in Pu Chum Ling le chungkhar cungah Pathian thluachuahnak um hram seh law Pathian Bawipa na ram nih caan saupi bochanmi Bawipa vawlei cungah nungmi kan si caah vawlei lei in kan herhnak paoh ah bochan khawh zungzalmi an si hmailei an nunnak ah an ti le an fa tiang in Bawipa thlarau lei zongah Bawipa kan hruai khotu chungkhar an si khawhnak hnga ding caah kan ca thla kan campiak hna. Bantukin caan ṭha cung sunglawi na kan pek caah kan lung aa lawm kan hman tikah Pathian Bawipa nih thluachuahnak rak kan pek piak hram law upa pakhat cio kan nunnak ah damnak ṭhawnnak nangmah rianṭuan khawhnak kan lungthin ruahnak cung vialte a kan petu ah canter hram ko. Na kan tlanhnak Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Cu kan caan donghnak lawng si pa ko cang nan tlawmpal te chairman nih pumnak ka chim ta te lai keimah keimah caan nga pe te lai. Hi hi inn luhnak kan tuah lai ka ti tik hin Khrihfabu nih zeihmanh kan tuaktan hlan ah U Chum Ling le chungkhar nih sian kan kawl lai i sian duhnak kan tuah lai an ti tikah tampi kan i lawm. An cungah lawmhnak te chim cawk lo kan ngei. Cu lengah pei sia kan kawl lai ti nikhat khat kha an rak kawl cang an i an thit i sia kan kawl lai kan tlai kho lo maw tlai kho lo dek ti kan ti pah tikah kan thinphang pah. Asinain Pathian nih a kan umpi. Pathian lamhruainak lawng te si minung ti khawhnak zeihmanh um loin kannih hika lei hin HPC lei hin cun Pathian nih kan umpi lai i tlamtling te ko lai. Inn hi dir dir sak i inn dawhpi sak i a dir bel in si khawh lo cu si kho hrimhrim lo kan ti. A dir hmanh cun sia in kan duh lai ti khat kan i lawm chinchin i Pathian nih lam a kan hruai kan nu lai cawn le ni khan an i thawh cang i nizan khan an rak chuahpi tikah chimmi bak te si inn duhnak ca sia a kan hmuhmi zong i Pathian a khanmi ṭhiamṭhiam si timi kha hmasabik ah chim ka duh. Cun kan inn luh tik zong in phur a si, ruah sur sur hnga maw kan ti, kan program kha kan tuak tikah khan zingka khan ruah sur, nizan hrawng kha a han pa bantuk a dum. Cun a caan te cun Pathian nih kan umpi lai, Pathian nih chuahmi Khrihfabu kan si caah ruah han te ko lai kan ti. Kan i thawk bak khan ruah han tawn. Tlamtling tein kan tuah innleng program zong kan tuah khawh i kan in sawmmi hna hi Khrihfa mit in cun a tangpang lawng te an si. Nan dihlak in nan chuak kho. Thawngchas nan dihlak te kan sawm hna i senior pastor an dihlak te nan ra, assistant zong nan ra, cun chairman pawl zong nan ra dih nan tling dih. Cun CACC zong nan dihlak te nan ra, CCU zong nan dihlak te nan ra kho i tangtang lawng te nan rat khin nan rat kak cu ka lau nawn. Hi zeitin dah kan um lai? Pastor tangtang lawng te kan chuh hnu hin chawnhpiak cia tel kan thiam hnga maw ti hin kan um ngai. Pakhat le pakhat tuanmi kan si, pakhat le pakhat dawtnak le kan tlamtlin lonak um zong ah nan kan ruah thiam. Nan kan conglawmhpi caah tampi kan lawm kan i lawm timi kha donghnak ah chim ka duhmi si. Atu cu kan caan tlungnak sang lei kan dihlak kan dir lei thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. HBA President Reverend Dr. Zakha thluachuah peknak in kan caan kan dong lai. Kan petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang vei le vancung khuami, Nizakip nih thangṭhat u sih. Tuzan lei caan ah Hakha Tipil Khrihfabu nih lungrual te le lunglawm tein an sak i Pathian sinah an pekchanhmi hi innpi cungah hin siseh, hi inn satu hna le hi inn chungah rianṭuantu hna, Pathian rianṭuantu hna le zung rianṭuantu hna nan dihlak cungah siseh, Hakha Tipil Khrihfabu chungtel member pumpak nan dihlak cungah siseh, tuzan lei caan ah hi innpi Pathian sinah pekchanhnak hmun ah a ra i lunglawmhnak aa hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte dihlak cungah hin siseh, kan Pa kan Pathian i a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a vel le Thiang Thlarau he hawikomhnak cu atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. Zapi chiat hi kan vun thu ta lai. Ka zaangfahnak tein thawng te ngeihmi cu kan Khrihfabu ministry rual in kan sak tikah kan i lawm tuk i mi kha phun khat lawng chuan kan duh lo caah phun hnih phun thum hrawng phun nga phun ruk hrawng kan phun caah phun khat kan cah mi kha phak deuh rih lo caah kan ti zaangfahnak te kha tu kan vun dih hi hika hrawng in a tang hrawng te khan kan i sakmi kan khan kan phun kan dirnak tete zong khan vun kan zoh piak lai i a dih in rawi a zat khan a rawi a za cang ti thawng ni hna lai i cun rawl kan vun ei tikah khan Langfahnak tein summi mileng te kha kan vun ei hmasa lai i kannih inn ngeitu khan hmu deuh ah kan ei te lai timi te zong kha thawng ka vun in hna. Kan i lawm. Cun a tang ah thimpi zong kha kan chiah hna. An thi a tang ah ye to tam ye kan zong kha kan chiah i a duhmi paohpaoh nih innka nga lak khawh hnga timi te zong kha thawng ka vun in hna. Nan zapi cungah kan lung aa lawm. Innka nga cun zoh duhmi tete lehla duhmi tete zong kha tang ah zoh khawh ti khawh si lai timi te zong kha vun in hna.